Indian Oil and Gas Industry pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along nerkep adim Jangmi 20 arni Ujjwala Diwas padoji. Langka Bamungaon along chainong aphan kapanong abihu katalon. Hamren pen Umchera adak kilometer 20 an kahelo ajak keding ke tovarpi arje avepinlo. Adap abirta along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Jangthu akor mate Indian Oil and Gas Industry pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along nerkep adim Jangmi 20 arni Ujjwala Diwas padoji. Laso Diwas along dihin anat kadure sangpimar aphan LPG chotun chodang ajaton ta akejoi ronponji. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Gram Swaraj Abhiyan a District Nodal Officer Sosi Brata Sharma Jangmi 14 arni Diphu Inghi Gas Service along kepado birta amei along Karbi Anglong along nerkep adim Ujjwala Diwas kebiponji alam pherangke aphan than pachini. Alangli Ujjwala Diwas along Gram Swaraj Abhiyan kesengponji alam ningje damthu. Ujjwala Diwas arni dihin anat kadure asangpimar aphan chotun chodang LPG ajaton akejoi pen keronji alam ta Sharma pherangke amei along pachetak. Anparta alangli ningje thulo, Gram Swaraj Abhiyan pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong bang 75,000 sose asangpimar anuttin aphan LPG chotun chodang ajaton keronji aphan ta chesik chedang ponlo. LPG ajaton hithi along namji pulote sika 3303 bak atangka nangji. Bonta Gram Swaraj Abhiyan pen ke sangpimar aphan akejoi pensi ronponji. LPG avarsai kelongji aphan tebokhet block saihem LPG distributor alongsi humri nangpo puta saiphu Sharma ningje thu. Bonglang chonon, hipi chonon, nangta chainong kethe manon pa kataram pen Karbi Anglong along ta Bohag Bihu arong aje Jangmi 14 arni pen pangcheng pontanglo. Karbi Anglong along ta chengmuri pongsi krongchu arki padosi Bohag mate Rongali Bihu arong aje katalon anghap thopontanglo. Diphu Basic LP School Colony Bohag Bihu Utsav Udjapan Samiti pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along ta Rongali Bihu arong aje pado. Roptalin aningkan abihu along pachetongdun pen kepado abihu arong aje along adap lama kangthur, kalitang abangphu abangphi atum aphan kachikimo, chainong aphan lang kapanglu, bonglang, hipi kapacho pensi panini ajaimek a-Rongali Bihu arong aje pangcheng pontanglo pusi Tirikam Amei pen pangchethang pon. Chainong aphan lang pangludet aphi, bonglang chonon, hipi chonon, nangta chainong kethe manon pu taram pen chainong abihu ta talon pon. Jangmi niphai 14 arni ke chainong aphan kapanong abihu. Assam along Sadiya pen Dhubri anta arong aje angbong pen chainong abihu talondun. Lanka arat ta bihu talondunlo, lake Bamungaon arong henlo. Bamungaon arat chelangpet pen langroi bi along lang panglusi chainong aphan bonglang hipi haihui pacho lapen chotiki arat akethe aphan akibi atum ahirjume chohang. জয়জয়তে সমূহ অসমবাসীলৈ আমাৰ অসমীয়া ৰঙালী বিহুৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিলোঁ। আজি আমাৰ গৰু বিহু, এই গৰু বিহু, গৰু গা ধোৱা পৰম্পৰা। আমি আহি সমূহ বৈকুণ্ঠবাসী ৰাইজে গৰু পৰম্পৰা হিচাপে গা ধুৱাইছোঁ আৰু ইতিমধ্যে গা ধোৱা পৰ্ব শেষ হ'ল। এতিয়া আমি ইয়াত আমি কিছু আনন্দ ফূৰ্তি কৰি ঘৰা ঘৰি গুচি যাম। Non malomso apor aphan dhin apharman birta mung teponik sina. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. A historical decision taken by Delhi factory owners. Leggings, girls pajama, full patiala and semi patiala salwar, Afghani pajama, ladies nighties, jegging, palazzo, long and short top, palazzo pant, pure cotton kurtis, girls t-shirt, collar and round neck men's t-shirt, men's shirt, men's track pant, kids shirt and t-shirt, kids pajama, choosing from this item rupees 100 to 350 only. The reasons behind the decision are downtrodden market trend, immediate stock clearing to pay out the financer earlier, etc. Lots of variety of cotton, chiffon, chanderi, georgette and rayon kurtis from Kolkata, Surat, Ahmedabad and Jaipur are available at the range of rupees 450 to 850 only. Branded jeans for ladies and gents, men's cotton trousers, men's track pant and kids. For both boys and girls, jeans from lots of item, only at rupees 450 to 850. Sale only for 4 days, that is 6 to 9th of April 2018 at Marwari Viva Bhavan. For more details, contact 8955774747. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near SR Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. 2011 pen keselam pon Baithalangso Hamren Khanduli Krongput NAC atovar keselam patangtedet ajoine non barla nangkesun pen ke gari motor kacheleng akele kaphere meme angkli thulo. Laso ajok Jangmi pon niphai 12 ajo Meghalaya pen kevang S01 FC 7079 koila keroi truck Umnam along tovar angbong chit kachingthang lok ajok gari kethe atum cheleng un-edetlo. Truck thepho keparpam ham ajok Hamren Jowai kacheleng atovar ta arnisi ke cheleng un-edetlo. Rat atum pen pherangke aphan kethan ateng ke arlong thokrore tovar pusitame akele akong tilong khong 12 agari mate koila kepon atruck amokha kacheleng ong apotsi tovar anta run-etlo pusi ningje. Non ateng pulote 2018 aningkan ke Hamren pen Khanduli atovar barla isi ke kacheleng longleji si ke-ongji. Hamren pen kilometer 4 doji Umnam along ladak ningkan 2011 pen kaselam non anta tang un-edet. Laso NAC atovar, tovar kememe ajok patuve apor penang agari atum la tovar kememe pen ajok ladak chingthang. Bangso gari komantu si dak kachingthanglo? Tebe. Baji ko-an alomlo? Baji neli chinde, neli dak le do, dak hao dukan si do. Acha. Lapuson athak gari kaita vangbom ma? Vang, aphrang phrang ta vang. Hum pho, hum soksi, hum nerkep, hum kep ta ason ta vang. Aphrang ta dak chingkoi tanglo ante. Acha. Ta ga ko, chingkoi tanglo, ta koila thok-et ansi, ako gari kedam thulo ke. Lapuson akoila gari kaita vangbom ma? Vangbom. Acha. Ante la ke-ongdung atovar kevak lapuson ke la gari akardi kedam aporlo lapulo di? Lalo. Penang gari vangpo, ya, la koila gari vangpo, anke la penang atovar kahingno ke, det lutlut detlo mati. Anpar ke gari kaprek kaprek agari kedam un-edetlo anke. Damno daklo. Sulo, 1 ghonta, kenang idi 2 ghonta nangkok. Dui dam isi sak daklo. Non ta tovar along mane banghini ta kangdoi kangdoi si. Dok ne kedamji. Hamren ansi damji pu. Acha, nanglitum laso atovar aphuthak kopisi puji? Laso atovar aphuthak ke nelitum ahin pen puji pulote lake lam dukpiklo. Athe atovar amatsi kadokave sitame thekpronglo. Tovar kaheno thektik aputhak anta lahai a koila agari pen chenglok kaprek kaprek kevan agari 10 chaka, 12 chaka heihui kevan pen penang an gari so amukha ba rong asor kachedam chevang abang akesung thepik angyang lo. Lasi un-an sitame un-an keprap pen lahai agari 10 chaka, 12 chaka heihui abang kapevan vedetji aphan abangsi jasemet pen rat atum abangke tarilo. KAT News aphan kehun dorkro, Hamren pen nangkelo abirta. Diphu Railway Colony along Jangmi 13 arni, arni kangsam kethom apor malom inut amonit aphan sining amek kero ajok Diphu Civil Hospital along se chelang nangkoklo. Diphu Railway Colony adung kedo inut Nitin Rai pu ahem tin kedip bom ahut menmen sining kangder pen sining amek kero ajok alangli hem angsong pen nangklophitlo. Kam keklem ahem, ahemphu atum tongsekot pen 108 aphan call lo. Sitame call kelongledet ajok auto rickshaw pen Diphu Civil Hospital along an se kelang aphan ponlo pusi rai pen nangpachinidun. Lapen keso kepho along Dorsing Enghi aphan keso kelang aphan ko-an ma kenangji ta Nitin Rai ahin pensi chelangdunpo pusi lamthe chipi tekang pusi keso along kehondun atum pherangke atum aphan nangthandun. Dak la kam keklem amalik atum aphan arjulo he. Koson koson lo ma ko. Amatsi o athak ting along MCL logai bom. Laso ahut sining kabarlak amat alangphan current short det. Amatsi vanglo nanglelo alam ta ahok ta ahok lo he. Pina injure lo. Lasi keso an ta alangtum chelangpo un-an ke bor-ipo pusi pulo. Lake nipunu asopo lo. Alang neli sopo. Ahem ke dak 5 kilometer. 5 kilometer. যেতিয়া MCL লগাই আছিলে, তেতিয়া এইটো যেতিয়া আৱাজ হ'লে, মানে বিজুলী আৱাজটো হৈছে, তেতিয়া তেখেতে ফটককৈ ধুমকৈ পৰি গ'ল। পৰি যোৱাৰ লগে লগে আমি চাৰিজন পাঁচজন যাই তেখেতক উঠালোঁ, উঠাই 108ত মাতিলোঁ। তেখেতে হেৰি দেখাই, বিজি দেখাই আছে। আচ্ছা। আমি অটো লৈ কিনি তেখেতক ইয়াতে আনিলোঁ, আনি কিনি doctor, emergency doctor আছিলে, তেখেতে ট্ৰিটমেণ্ট কৰি আছিলে, কৰিছে আৰু। ইমানটোৱে আমি কৰিছোঁ। তেখেতক ড্ৰেইন লাগে, আমি দি আছোঁ, কৰি আছোঁ, ইমানেই আৰু। অ, আপোনালোক বাসিন্দা? নাই, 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 নাই। আমাৰ গাঁৱৰ কাম ওচৰতে কৰিব আহিছে। আমাৰ দাদাৰ ঘৰতে কাম কৰি আছিলে। টিনৰ ওপৰত MCL লগাই আছিলে। আচ্ছা। তেতিয়া এইটো দিনৰ যিটো আৱাজ হৈছে, বিজুলীটো পৰিছে, তেতিয়া তেখেতে তাৰ পৰা পৰি গ'ল। পৰি যোৱাৰ লগে লগে আমি আৱাজটো পালোঁ, যাই দেখোঁ মানুহটো পৰি গ'ল। পৰি যোৱাৰ লগে লগে তেখেতক উঠাই কিনি আমি চাৰি পাঁচজন অট'ত কৰি ইয়াতে আনিলোঁ। অনাৰ পাছতে ডক্টৰ আহিছে, ট্ৰিটমেণ্ট কৰিছে। Adap abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.